adot tákibo. Añí kosom gorí hoói, manúic íbattún foriyar manúic dekíle, rastar mazé manúic dekíle yó, manúic íbare salam dibolla adot tákibo, alhamdulillah. Ar ze manúicottún nizor femililla salam diyóre, salamotor dua goríbolla ubbác no tákibo banda, one somazor manúic dekíle yó, onor zobanottún salam cobdo íba honodin bair no óibo. Otoco salam diyóre, añí de onor bútore kibir nai de, fohór nai de, ohonkar nai de, tokobbur nai de, yíanor forisoy di di diye. Erfore Allar nobi arek hádisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor modde zodi age age manúicore salam dit fare de, tadkhulul jannata bisalam. Ó duniyar musolman, manúic íbattún jonnotot golibolla ar hono bada no tákibo, subhanallah. Ó fordanocin ma boináin ól, onor cami onore salam dibo, ói sai no táikko. Ei salamor bútore onor kibir dur ó, fohór dur ó, ohonkar dur ó, tokobbori dur ó. Ze tokobbor somporke Allar nobi hádisor modde formai, Allah taala hádis kudusir modde formai, ziyán fohór asé, al kibriyau ridai. Fohór gorón yián ekmatro añí Allar ham. Zomin banaiye añí Allah, asman banaiye añí Allah, manúic banaiye añí Allah, duniyar zodún mokhlukat ókkol, dui sóke tui kissú dekór ba no dekór, ín beggún banaiye de Allah, sagor banaiye de Allah, faki focu ziín añára dekír ín beggún banaiye de Allah. Ó duniyar musolman, somosto beggúnor Khalek Allah. Allaye hoit faribó, añáttu aró borai ola manúic, boro manúic, añáttu aró endilla dami, añáttu aró endilla dami hasti pitibir zominor modde ar kiyó nai. Allaye hoit faribó, zomin banaiye de zodi añí de óile, asman banaiye de zodi añí de óile, faní banaiye de zodi añí Allah de óile, oin banaiye de, batac banaiye de zodi añí Allah de óile, ar pahár forbot ziín dekór, ze sagor ek kinarottún arek kinar foijjonto zaiyóre foóñsi no faribá, ín beggún zodi banaiye de añí Allah de óile, añí hoit faijjum de, añáttu aró boro pitibir zominor modde ar honnán asé, subhanallah. Ar duniyar zominor modde ze musolmanor maiyafua morotfua, íba dindar óile ók, boddin óile ók, zibar nakottún cíen bair ó, zibar hanottún endilla hanar gún bair ó, zibar sókottún ketur bair ó, zibattún fesraf bair ó, fehana bair ó, ziba biyaram óile, zodi manúic íbattún córilor mazé fesraf uiththé de óile, manúic íba korona diyóre mara giyé hoilé manúic foijjonto dháke no za. Manúic íba biyaram óiye de óile, ze manúicottún dhákor manúice bañc fa. Nizor cami zodi biyaram óiye de óile, nizor bibi foijjonto dháke no za. Ze bibittún osusto óiye hoilé, zamai foijjonto bisanare alada gorí gúm za. Endilla manúic íne duniyar zominor modde ki loiyóre ohonkar, ki loiyóre fohór dahá. Ó banda, fohór daháinor malik añí Allah, borai daháinor malik zodi añí Allah ói de óile, añí beggúnor hókumdata, hókumot goróya zodi ói de óile, tui banda ki jiníc loiyóre duniyar zominor modde fohór gorór, ze fohór goitté goitté tui, innaka lan takhriqal arda wa lan tablugal jibala tula. Ó banda, tui zodi ohonkar daháite daháite, fohór daháite daháite, duniyar zominor modde takotwala, cokticali banda zodi kuwalot dóiliyo, tor dhikka manúice zominore fol muri mariyóre, bák goríyore, zomin siri hono zominor bútore goli no faribi, zomin hono fari golai no faribi. Ar diya pahár ze usol usol pahár, lamba óiliyo, izzot wala óiliyo, mortoba beci wala óiliyo, ar diya pahár soman foijjonto hono tiyai no faribi. Ki jiníc loiyóre fohór goró, ze fohóre tuáñr somosto amol beggún dóngco gorí dibo laibo. Ó maiyafuain, camiye age salam dibo hoiyóre boci no tákiba. Ó cami, onor bibi onor age salam dibo hoi boci no tákiba. Ó dhoóñr manúic ól, gura óle age salam dibo hoiyóre boci no tákiba. Ó súñço ól, boroye age salam dibo hoi boi no tákiba. Ó tobligi wala, ulamaye keram ókkol age salam dibo hoi boi no tákiba. Ó ulamaye keram ókkol, tobligi wala, mastor wala, digiri wala, dhaktor wala, injiniyar wala age añáre salam dibo hoi boi no tákiba. Age age salam diba. Allah taala onor amolnamare foriskar rakíbo de rakíbo. Allaye bañdá sára jonnotot golai dibo, alhamdulillah. Ek nombor faida, Allah taala onor amolnamare foriskar rakíbo, suza jonnotor bútore golai dibo. Dui nombor faida, hono manúic zodi salam dedde óile, Allah taala manúic íbare duniyar zominor modde íbar fisone zodi házar házar zodi ducmon táke de óile, e ducmon dekí de ducmonor dhíka lagileyó, ducmonor nozoror bútore Allah taala tuáñre dustó banai dibo, subhanallah. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafuwa morotfuwa, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, حق المسلم على المسلم خمس، رد السلام. Ó duniyar musolmanor maiyafuwa morotfuwa, musolman musolmanottún ek bornona onuzai sáttán foijjonto hók faibo, arek hadis onuzai fañssán foijjonto hók faibo, arek hadisor modde sairgán foijjonto hókor hotá asé. Ze fañssán wala hadis asé, íbar bútore ekkán hotá hoó, hono manúic zodi salamotir dua goijjé de óile, salam diyé de óile, manúic íbare salamor juab don nan, tui musolmanor maiyafuwa morotfuwar hók. Ó duniyar musolman, one zodi salam zodi no do de óile, onottún hóti no óile no óilo, onottún suab no dóiri, beci hóti no óileyo, kintu zodi salam diyé de óile, salamor juab zodi no do de óile, onolla endilla ekkán hóti asé, kiyamotor maçor din onor bútore somosto amol beggún fagi, kintu manúic ólor hók adai no goró, mokhlukat ólor hók adai no goró. Allar hók, bandar hók, hono manúic zodi duniyar zominottún kamel gorí no za de óile, manúic íba honodin age age jonnotot zai no faribo. Salam dedde óile salamor juab don, yián ekkán musolmanor hók. Hono manúic zodi onore dua goitté hoó de óile, onolla dua goijjum hoiyóre zodi one íbare sorai diyon de óile, foroforti onor zobanottún, kolobottún buli zaiboi, forai zaiboi. E hotálla añárar akabirin hozrot ókkole hono manúic zodi salam dedde óile, songe songe salamor juab dito de dito. Huzur, añálla ekka dua goijjó zodi yián hoó de óile, huzure songe songe dua gorí dito. Allaye onor mokasede hasanare fura gorí dók, subhanallah. Hoóde maincé dua goitté hoilé huzure songe songe dua íballa iyót gorí di felaito. Yián ekkán faida leikké de, hoóde hono somoi nisiyan mansiyan óiyore añáttun forai zagit fare, íballa dua goijjum hoiyóre wada goijjí de, íbar ekkán hók añí fura gorí no fari, duniyaittú mori zagit fari, etolla hoóde songe songe, sáte sáte manúic íballa dua gorí de, subhanallah. Kiyá? Yián ekkán manúicor hók, bondar hók. Añára cúdu zani de zomin, ei zomin hono manúic címa thaille, gór thaille, endilla góror ban, endilla zolir ban, zolir gira, góror gira, endilla hono manúic zodi zominor etebare zodi ekzon arekzonor hók nosto gorí de óile, thiañr etebare, fuisar etebare, zodi rastar etebare, endilla ek ekzon ek ek torikale manúicor hók ókkol nosto gore. Añára cúdu inor hók nosto buli tari, banda bandattún hoto dhoilla hók ókkol fa. Ere bútore ekkán hók óilde, hono maincé zodi salam diye de óile, íbar salamor juab fán di don, yián bóle banda bandattún hók faibo, subhanallah. Kintu salamor juab diya to duror hotá, salam diya aile ene salamor juab diya asé de. Ar añára zodi salam zodi no di de óile, ere salamor juab diya asé na hono? Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin ma boinain ól, en cobdo, ze cobdor bútore onor femilir cántir dua asé, onor fuaindolla cántir dua goijjé de, onor góror guccí diya beggúnolla cántir dua goijjé de, onor duniyar zominor modde fohór sára tákibolla, fohór sára yián forisoi dibolla, Onolla dua goijjé de, fara muhtaram dustó buzurgó. One duniyar zominor modde ducmonor ducmonittún basi tákibolla dua goijjé. E duar bodola zodi one ibare dua diyóre juab di no faredde óile, añí edde onor moto fára kuailla duniyar zominor modde ar kiyó nai. Ó duniyar musolman ól, salam iba eto boro cobdo. Allah taala Kurane Kerimor modde pitibir manúc ólore foijjonto talim diye. Kiyamotor din foijjonto feresta yó Allah pak Robbul Alamin ó banda ólore sombordona zanaibo, banda ólore ze Allah pak Robbul Alamin kiyamotor moidanor modde zeéñtte hisab kitab céc gorí zeéñtte jonnotot golibo, jonnotor bútore foijjonto Allah taala ebong feresta ólor maddom diyóre jonnoti ókkol beggúnor hañsé salam diyóre sakkat goríbo. Subhanallah. Salam yián eto boro ebadot, ze ebadot duniyar zominor modde yó baki, Allah taala jonnotor bútore foijjonto baki rakíbo de. Bandake corom bad di zodi Allar nobir hadis onuzai hámica salamor sorca gorí faridde óile, Allah añáráre duniyar zominor modde ducmonor ducmonittún hefazot formaibo, duniyar zominor modde añár amolnamare yó salem sóhi rakíbo, ar moronor fore yó jonnotor rastare Allah taala asan gorí dibo, alhamdulillah. E salam beggúne diba, inshallah. Keéngorí dim ze, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honikkiye zodi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu hoi salam diye de óile juab keéngorí diyum? Óto dui dur, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Er baire ziín añára barai, iín córiyotot nai, iín hodún bedati has. Kurane Kerimor icára onuzai añára iddur faida óda dim. Salamor kissú torika zani rakíban. Hono manúc onore osina maincé salam diye, tóile íba zendilla salam diye, salamor juab one kamel bábe diban, salam di diyanottú buziban de íba ki musolman? Musolman íba, íba ki man? Musolman, salam diye de óile. Ar zodi uggwá manúc zibar bútore musolmanor hono torika faa no za, íbare añí no sinir, añár faijja yó no, endilla de óile, íbar bútore musolmani hono cokol surot dahá no za de óile, hadis onuzai, hoto manúc íbare tuñí salamor modde ek kadam no goríba, age salam no diba. Kiyá? Íbare añí salam dibálla, añáttu íbare sina foribo musolman de yián. Otóba íbar bútore musolmani torika faa za foribo. Íbar bútore musolmani torika faa no zaileyó, kintu añí sini diba añár faijja manúc íba, faijja manúc íba ki man? Musolman. Endilla zodi añí buzi faridde óile, sini faridde óile, musolmani torika no tákileyó, kintu añár sina onuzai íba ki man? Musolman. Endilla de óile salam dit fariban. Ar zodi íbar bútore musolmani torika dahá no za de óile, íbare añí no sinidde óile, kintu sinibálla kiyó nai, musolmanor hono marháye nai. Endilla de óile córiyot onuzai íbare ki no diba age tuñí? Salam no diba. Sóiya, eto boro ekkán dua, e duattú foijjonto mahrum ói zaiboi de, íbar bútore cokol surotor modde kissú ki no tákonor harone, musolmani torika no tákonor harone. Kintu íba ki man de? Musolman. Íba oinno farar musolman, añí no sinidde, íbar bútore musolmanor alamot nai de etolla. Etolla hoó de, eto boro ekkán duattú foijjonto íba mahrum óibo. Tóile ar hono bediniye, íba bedini de yián one zanon, kafer de yián one zanon, Yuhudi, Nasrani, Kiristan de yián one zanon, íba zodi onore salam di dile keén goríba? Tohón onottú salamor juab diya foribo de, "Wa alaikum." Keén hoiban de? "Wa alaikum." Bedini ókkole, Yuhudi, Nasrani ókkole, musolman ókkolore salam dibar somot bole, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Hoó de tuáñrar halakiyot nazel ók, nauzubillahi min zalik. Tuñí dóngco ói zogói, tuáñrar bic nazel ók, tuñí bic hái mori zogói, bout maana asé. Íbaye musolmanor loi boddua goré, salam dibar somot ítara "Assalamu alaikum wa rahmatullah" hoó de no, ítara "Assalamu alaikum", samun mani bic. Endilla bedini ókkole zodi onore salam diye de óile, one hoiban de, "Wa alaikum, wa alaikum, wa alaikum" mani tuñí Allah ziyónolla dua goijjó, Allah tuáñrare yó ín nazel gorouk. Córiyot hondilla cúza asé. Keén hoité hoiyé de? "Wa alaikum." Tuñí Allah ziyónolla dua goijjó, bála óile bála, háraf óile háraf. Tuáñrare Allah taala ki goró? Nazel goró. Ín bedini ókkole zodi ki dedde óile, salam dedde óile, "Wa alaikum", cúdu iddur. Ar zodi musolmane salam di dile, salamor juab kamel. Musolmanor de óile salam kamel diba. Ar íba eddúkka diye de óile, addainna diye de óile, one salamore kamel bábe diba. Mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ókkol, añára zodi musolmanor hók ólor bútore e hókkan zodi hás gorí kemfor zominor mazé Añára oliye goliye cúdu salam, mosjidot aite salam, zaite salam, górot aite salam, zaite salam, hár hálotor mazé salamor corca gorí faridde óile, Allah añár górot, onor górot, onor bolokot, añár bolokot, onor kemfot, añár kemfot, hár zagar mazé Allah cánti nazil goríbo, alhamdulillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat sahabaye keram ókkol rastar dhákottún añçi zaite salam dito. Gas uggwá dhoóñr, e dhákottu salam, gúri zaite salam. Abar gas íbar e dhákottu gúri aiccé, abar diye salam. E dhákottún salam diye, e dhákottún salam diye. Cúdu gúri aiccé dé, ya añára uggwá manúic nomaz foittó aiccé, mui íbare salam di. Hóde íbare añí ehón nomaz foittó aiccé salam di dine, zaibar cómot kiyólla salam diya forer, en hoiyé añára ar salam no di. Otoco sahabaye keram ókkol firle salam, e dhákottu firi aiccé, abar salam di, e dhákottu firi aiccé, abar salam di. E salam zodi añí onoráre Allar kosom gorí sákki di hoit faijjum, incaallah, onor góror bútore one cúdu salamor awaz tulon, onor bibi, onor fuain, onor maa baf, ín beggún asmani bola, zomini bolattún Allaye salamor borkote, salamor binimoy onor górore cánti rakíbo, alhamdulillah. One salam dison, ken hoi dim de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Farim né de, incaallah? Naki kintu mosjidot no beci fora zaibo de. Aijja añára górot góliyóre, nizor bibi, nizor fuain de, fúna fán goríyóre, maa baf biyaraimma táke dóile to ocústo, tóile eçe salam beci boro gorí no diba. Ítara ocústo manúic, gúmottu tam fai zaile yián ekkán abar guná ói zaiboi. Zará ziyata asé fán lage, maa bafore salam dile maa baf kúci ói fán lage. E góror mazé góli, aijja añára fottík zone salamore boro awaz diyóre salam di. Añárar góror fuain zun asé, ínoré salamotir dua gorí faijjum né, incaallah? Ó bái, faijjum né, incaallah? Allah taala añára beggúnore, añárar fuaindore góror bútore góliyóre, cúndor gorí aziya óite loiyóre, aziya, aziya, aziya óite loiyóre salamor corca cúru gorí, mout foijjonto añár fuaye cíke fán, añár bouwe cíke fán, añár anewala nosole cíke fán, añár maa bafe añáttu cíke fán, noto añár maa bafottú añí cíki fán. Allah añára beggúnore salam diyóre, e salamor corca duniyar zominor mazé gorí, salamotor dua hár uggwá musolmanolla gorí, Allah añárar duniyaittú zaibálla Allah taala toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Toi raiti dui ati salam.